dia manggil yang tadayo dene tadayo sayang tabuai dene ada anggan dilahi bentuk ka iyo sayang di batin ada ko angkat anta iyo anta tido kadang-kadang iyo di bibi batanam tabu pario dene rasokan di siko dene mangko ragu di nalangan dia tinggalkan dan bala kayu dan kapiang sayang dan bue pampang banda ada bacan do kang diledeng sayang kama angin kasina dia raba anta iyo anta tido kadang-kadang iyo anta iyo anta tido kadang-kadang iyo Harok cahaya bulan antaran suluh di tangan adik padamkan kiranya bulan talang awan adik tagaman sinanti bosasalan kadiri nan kini sadang adi ratoi sayangnya sulu kini lapai jo orang lain indah kamungkin nan sulu baliak lain dek ibu hati orang campakan dulu tak kicu di jo janji-janji kinilah dapet tompangan badan lah kau be hati luko denai jadi cari juo lupakan pinta nan lamu antara kita lah kau be hati luko denai jadi cari juo
tiba sasalan ke diri dan kini sadang adi ratoi sayangnya suluah kini lapai jo orang lain indakkah mungkin nan suluah bahagia lain dek ibu hati orang campakan tompangan badan lah tahu be hati luko denai janji cari juo lupakan pinta nan lamo antara kita lah tahu be cinta nan lamo antara kita. Jika mande tahu apa nande nai rasokan pasti ai mato mande bali nangan ka ayah hati ko rindu semenjak liau berjalan ulah bande dahulunya dan menikah bukannya tak sayang bukannya denai malawat de ayah indah basalah basalahan kini kau hidup madumpang baaya ka ayah orang indahlah kasa sanang jo ayah surang biarlah denai berjalan dan turui di marantaunya usahlah denai di taga mencarinya kau denai pun kadibuang di hati denai larilah asakan denai lai dapat bersama ayah jika mande tahu apa nande nai rasa
sokan pasti aye mato mande bali nangan semenjak aku rindu semenjak liau berjalan ulang bande dahulunya dan menikah bukannya tak sayang bukannya denai melawat de ayah indah basalah basalahan kini kau hidup menumpang bahaya ayah kurang indahlah kasa sanang jo ayah surah biarlah denai bajalan den turui di marantaunya usalah denai di tagah mencarinya kodenai pun kan dibuang di hati denai larilah asakan denai lai dapet bersama ayah Itu ah. Bisa? So, bikin hasilnya. Oh, kasih ya.